Ya inilah kita tes bro motor yang sudah lama diservis. Pas saya masuk Asidiki, inilah keadaan motornya bro. Agak sedikit buruk ya, tapi bagus ini, kencang sekali ini. Baru diganti-ganti semua, baru diservis. Dan ini dari Pulau Jawa ya, saya pesan. Lagi. Wah, mantap sekali kan. Wah, keren. Dah. Sudah. Baik bang. Kita sasap ya, Bang. Wah, keren motornya, Bung. Nah, mungkin sekian lah dari channel YouTube kami, bro. Goodbye.